C'est une graine plantée dans une terre fertile où il faisait bon vivre. Où il pleuvait à fond. Le soleil brillait, la vie se déroulait tranquillement. Au fil du temps, de jours et des années, de la graine à la tige, j'étais devenu un arbre. Et pas n'importe quel arbre, un grand arbre. Là-bas, il m'appelle Baobab. Autour de moi, la vie se déroulait. Les enfants venaient écouter les histoires du vieux sage qui leur racontait les histoires passées et les histoires à venir. Avec mes graines, on pouvait soigner. Avec mes racines, on pouvait soigner. Et avec mes feuilles, on pouvait se nourrir. Et on pouvait venir sous mon ombre, arranger les palabres, arranger nos histoires. Et puis, comme les choses ne durent pas une éternité, un jour je m'en allais. Souffle, écoute, écoute plus souvent. Ce souffle cher à Mirago, écoute plus souvent les choses que les êtres. Comme pour me donner un second souffle. J'ai 200 ans d'âge. J'étais sculpté dans du bois d'ébène un soir de saison sèche. On m'a insufflé le souffle, la parole, et je parlais au vent et à la pluie, aux saisons qui passent. Je vivais dans une case d'argile en toit de paille, où j'étais accroché sur un mur où la famille se réunissait autour du feu chaque soir pour écouter. Et je jouais mon rôle. J'ai vu passer des générations, partir des générations. J'ai vu des tas de choses. Et pendant des soirs de cérémonie, on me sortait. J'étais orné d'or et de parures. Alors, respectez qui je suis. Je jouais toujours mon rôle, respecter qui je suis. Un jour, ces hommes sont venus me piller, me voler, m'arracher à ma terre. Et ils ont massacré mon peuple. Un jour, je me suis retrouvé dans ces murs où tout le monde passait. Me regarder de la tête aux pieds. J'étais dans ces murs de verre, dans ces murs de béton. J'étais là, loin de ma terre, loin de moi-même, loin de mes racines, loin de mon origine, loin de mon être. Je ne veux pas vivre dans vos musées. Ramenez-moi auprès de mon peuple. Je ne veux pas vivre dans vos musées. Ramenez-moi auprès de ma terre d'origine. Au bras de mon fleuve. Auprès de ma famille. Je ne veux pas vivre dans vos musées. Ramenez-moi à ma terre d'origine. Au bras de mon fleuve. Près de ma famille. Ramenez-moi. Je ne veux pas vivre dans vos musées. Ramenez-moi auprès de mon fleuve, au bras de ma famille. Ramenez-moi. Ramenez-moi près de ma terre d'origine, au bras de mon fleuve, auprès de ma famille. Ainsi parlent tous les jours les masques africains.